Iziphathimandla zithi abantu balele ngandletyalanye ezibhedlela ngenxa yogilikanqo we-corona bayi-2,691 kofuneka xozwe mphini wumbi ukhusela amaziko ezempilo karhulumente nakubucala. Ukosuleleka kwamagosa ezempilo kukhokelela kunqongophalo lweebhedi kwaye ukonyuka komthamo wezigulane ezintyintye ngotywala kuxhalabisa amagosa karhulumente. That's why prioritization then becomes part of a clinical decision making to say it's better to test the people that's already ill, that requires oxygen, that comes into facilities. Kwenziwa unako-nako amanyathelo okuba kufumaneke iibhedi zabantu abosulelwe yintsholongwane i-corona. We need to make sure that our hospitals have the space not only for you when you or one of your loved ones do catch this virus and you need to have that special care that our hospitals can give. Amaziko okuhlolela le ntsholongwane aphantsi koxinzelelo. Isebe lezempilo lithi uhlobo olutsha lwe-COVID-19 i-501v2 lunwenwa ngokukhawuleza kwaye akukacaci ukuba ichiza lokuthintela i-COVID-19 luza kulibulala kusini na olu hlobo olutsha.